Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Торксьыны оз позь. Это такие специальности, как взрывник, сапёры, это специалисты технических средств охраны. Росгвардиялӧн инженернӧй юкӧн пасйис профессиональнӧй гаж. Весавны карса йӧръяс сьӧкыд. Это всё должно быть на ответственности каждого. Каждый житель должен ответственно относиться к этим делам. Йӧз норасьӧны лым вылӧ, а машинаяс йӧр весалӧг кежлӧ оз вештыны. Улыс Одесын йӧз гижисны видео, кӧні юӧртісны: сиктын бурдӧдысьяс оз тырмыны. Та вӧсна талун места вылын уджалӧны дзоньвидзалун министерство петкӧдлысьяс. Украинаын котыртӧм спецоперацияын погибнитіс миян земляк, запасын рядӧвӧй Роман Юрьевич Веремчук. Мужичӧй чужліс Ухтаын, недыр служитіс призывникӧн. Висьӧм вӧсна петіс запасӧ, сӧмын та вылӧ видзӧдтӧг муніс доброволечӧн «Барслӧн» 13-ӧд отрядӧ. Погибнитіс миномётнӧй лыйсиг дырйи Луганскӧй Народнӧй Республикаса Сватовоын. Владимир Уйба юкӧ шог боечлӧн матыссаяскӧд. Кык майтӧг торсянь машинаӧдз. Быдсяма пӧлӧс отсӧг вайӧны йӧзкостса фронтлӧн юкӧнӧ миян салдатъяслы. «Всё для победы» акцияӧ быд лун пырӧдчӧны унджык морт. Шуам, Ухтаысь Окладниковъяслӧн семья ньӧбис «Нива» машина. Колана отсӧг йылысь висьталас Павел Королёв. Вот здесь у нас комплект запасных колёс, на всякий случай, домкрат, настоящий такой ключ, баллонник для монтажа колёс. И, соответственно, всё самое необходимое. Лишнего ничего в машине нету. Машина-танк. Татшӧм ним сетісны «Нивалы», мый регыд нин мӧдӧдасны боечьяслы. Машинасӧ ас тшӧт весьтӧ ньӧбис Ухтаысь гозъя. Сьӧмӧн отсыштіс рӧдвуж. Мы все как никогда должны сплотиться. Колӧ ӧтувтчыны да отсавны миян салдатъяслы, мый пырӧдчӧны спецоперацияӧ. Шуим ньӧбны налы машина, кывлім, фронтлы пӧ оз тырмы буретш татшӧм техника, мый вермас быдлаӧ сибавны. Машинаыс кӧть и абу выль, но ветлас на. «Нива» тӧдчана сыӧн, мый сійӧс позяс дзоньтавны кӧть вӧр шӧрын. Колӧ сӧмын кувалда, ключьяс да ломтас-мавтас. Машинаыс мунӧма нин 100 000 километра, сылы 23 во. Но ыджыд арлыд вылӧ видзӧдтӧг, сійӧ ветлас на. Регыд сійӧс нуасны Белгородскӧй обласьтӧ. До Белгорода дорога не близко, 2000 километров. Белгородӧдз 2000 километра. Ухтасянь «Ниванас» локтім, 300 километра венӧм. Та дырйи некутшӧм мытшӧд эз вӧв. Машиналӧн ӧшиньяс вылын челядьлӧн серпасъяс. Та гозъялӧн пиыс дасьтӧма. Машинаын вежӧдӧм ӧбраз да QR-код. Ухтаысь Сергей кӧсйӧ тӧдны, мый машинаяскӧд водзӧ лоас. Та могысь колӧ сканируйтны кодсӧ, вуджны сайтӧ да гижны ичӧтик юӧр. Можно в двух словах написать будет, что автомобиль, допустим, движется к парням на фронт. Позьӧ гижны, мый машинаыс воис боечьясӧдз, вайис сымындатӧ груз, нуис йӧзӧс. Лыддясны ставсӧ, ӧд кӧзяиныс кӧсйӧ тӧдны, кыдзи машинаыс кутас отсавны салдатъяслы. И машинаыс ёна колана боечьяслы, ӧд кӧні мунӧ тыш, сэні туйыс абу. Колӧ пасйыны, «Нивасӧ» кушӧн оз мӧдӧдны, пытшкас сӧвтасны Комиысь посылкаяс. Передӧвӧй вылысь зонъяслы лоас кык пӧв нимкодь. Павел Королёв, Анна Зубарева, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. Республикаса челядьсянь фронтӧвӧй открыткаяс воисны миян служитысь да доймалӧма салдатъяслы. Бурсиӧма гижӧдъяс медводз сетісны Ровеньки карса канму шӧр больничаӧ. Тані бурдӧдчӧны Комиысь да Россияса мукӧд регионъясысь боечьяс. Налы зэв нимкодь лыддьыны зонпоснилысь гижӧдъяс. Профессиональнӧй гаж пасйисны Росгвардияса инженернӧй службаын уджалысьяс. Тайӧ торъя подразделение, кытчӧ пырӧдчӧны сапёр, взрывотехник да кинологъяс. Менам уджъёрт ветліс Сыктывкарса воинскӧй юкӧнӧ, мед ас синмӧн аддзыны, кыдз дасьтысьӧны найӧ, кодъяслы торксьыны некор оз позь. Со тадзи шкап восьтӧмысь вермас погибнитны дзонь взвод. И татшӧм минаыс куйлӧ велӧдчан класслӧн быд пельӧсын. Кужысь подрывникъяс дзебӧны найӧс му вылын куйлысь кӧшӧ либӧ кансер банкаӧ, а мукӧддырйи весиг люстраӧ. Война дырйи быд позянлунӧн вӧдитчӧны. А со тадзи спецоперация дырйи тупкӧны монтажнӧй пенаӧн минаяс. Сапёрлӧн щуп сійӧс оз розьӧд, минасӧ оз аддзыны, а сідзкӧ вӧрӧг коляс танктӧг. Кодкӧ вермас шуны, мый тайӧ чача. Сӧмын татшӧмсӧ вузасянінысь он ньӧб. Збыльвылас кӧ, тайӧ боевӧй робот. Камера да манипулятор отсӧгӧн сійӧ отсалӧ перъявны минаяс да тадзи видзӧ салдатъясӧс. Но минатӧ тшӧтш колӧ кужӧмӧн дзебны. Тані сапёрлысь тӧдӧмъяс босьтӧ югыдъягысь Даниил Карманов. Висьталӧ, службаыс пӧ кажитчӧ, но медся ёна сьӧлӧм вылас воӧ практика кузя велӧдчӧм. А сапёрлы колӧны электрика да химияысь тӧдӧмъяс. Развитая материальная часть, нам всё показывают, рассказывают. Ставсӧ петкӧдлӧны, бура висьталӧны. Взводӧн веськӧдлысь сьӧлӧмсяньыс котыртӧ велӧдчӧмсӧ. Таӧдз менам ёртъяс уна лёктор висьталісны армия йылысь, но тані ставыс мӧд ног. А тані велӧдчӧны нин экскаваторщикъяс. Найӧ тшӧтш пырӧны инженернӧй службаӧ. Тайӧ тренажёрыс сетӧ позянлун босьтны специальность, мый оз лишав и армия бӧрын. И вӧдитчыны сьӧкыд техникаӧн позьӧ велавны весиг классысь петавтӧг. Колӧ пасйыны, тайӧ шӧринас велӧдӧны ӧкмыс нырвизь серти. И тайӧ военнӧй специалистъясыс ёна колӧны армияын, тшӧтш и котыртӧм спецоперацияын. Это такие специальности, как взрывник, сапёры. Дасьтам взрывник, сапёр, экскаваторщик да крановщикӧс, сьӧкыд машинаяслысь механик, би да ваӧн могмӧдысьясӧс. Служитӧны найӧ сэсся страна пасьтала, Калининградсянь ылыс асыввывӧдз. Инженернӧй службалӧн специалистъяс служитӧны Росгвардиялӧн быд подразделениеын, тшӧтш и ОМОН да СОБР-ын. Натӧг оз котыртны ни ӧти спецоперация, а найӧ медводдзаяс лыдын воӧны бомба аддзӧм йылысь юӧртӧм бӧрын. И кызвыныс вочааласны ассьыныс профессиональнӧй гажсӧ служба вылын. Ва да шоныд сетанінъясын бӧръя кык воӧ неминучаыс пыр этшаджык. А бисьӧтӧмкӧд мӧдарӧ содӧ. Артмӧ тайӧ поводдялӧн вывтасьӧм вӧсна. Кыдз венны тайӧ мытшӧдъяссӧ, тӧдмаліс Татьяна Супряткина. Коммунальнӧй мытшӧдыс войвылын дугдывтӧг артмылӧ. Поводдя тані ёна вывтіасьӧ. Чорыд кӧдзыдъяс сувтласны либӧ турӧбъяс кыптылӧны. А тайӧ вайӧдӧ би проводъяс орласьӧмӧдз либӧ трубаяс потӧмӧдз. 7 января текущего года уже Вуктыл, подстанция Дутово, один населённый пункт. Ну, как бы восстановительный процесс очень затянулся на этой подстанции. 8 января Троицко-Печорский район, 32 населённых пункта. 13 января опять Вуктыл, подстанция Западная Сопец. Под подключение попали три населённых пункта. Вуктылын январлӧн медводдза лунъясӧ 50 градусӧдз кӧдздӧдліс. Би проводъяс йиӧн тупкысьлісны. Сьӧктасьыс му вылӧ лэччыны кутлісны. Ӧткымынлаын би бырліс некымын лун кежлӧ. Когда происходили аварийные ситуации, Аварийнӧй отключениеяс дырйи ӧта-мӧдлы ӧдйӧ отсасисны «Лукойл Энергосетьяс» да «Россети». Тайӧ ӧтувъя уджсӧ колӧ пасйыны да вӧзйыны штаблӧн видлалӧм вылӧ. А нӧшта эм нин сёрнитчӧм газовикъяскӧд. Ковмас кӧ, и найӧ отсаласны коммунальнӧй аварияяс дырйи. Вуктылын сувтӧдісны нин содтӧд резервнӧй источникъяс, мед би сетны дугдывтӧг, бара кӧ мыйкӧ лоас. Энергетикъяс вынсьӧдісны и содтӧд шайтъяс юкӧм йылысь уджтас. По Вуктылу речь идёт о нескольких сотнях миллионов рублей. Вуктыллы тайӧ содтӧд некымын миллион шайт, мед позис дзоньтавны везъяс, коммуникационнӧй аппаратъяс. Уджыс дона, та вӧсна шыӧдчам и Россияса Минстройӧ, мед содтісны уджтас вылӧ сьӧм. Таво мӧвпалӧны вежны 2000 би сюръя трансформаторъяс, би вез мунанінъяс. Ӧткымын би проводъяс вылын нуӧдасны комплекснӧй ремонт. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. Республикаса дзоньвидзалун министерство дӧзьӧритӧ специалистъяскӧд йитчӧм юалӧм Улыс Одесса больничаын. Талун кежлӧ посёлокын уджалӧны ведомство петкӧдлысьяс. Казьтыштам, сэтчӧс олысьяс гижисны видеошыӧдчӧм, кӧні висьталісны медицинаын сьӧкыд серпас йылысь. Шуам, поликлиникаын абу педиатр, а стационарын терапевт да медсестраяс оз тырмыны. Абу и узист. Минздравын пасйисны: педиатрыс эм, сӧмын декретын. Эм терапевт, хирург, пинь лечитысь, рентгенолог, акушер-гинеколог, син да кучик бурдӧдысьяс да функциональнӧй диагностика врач. Ӧтчыд вежоннас волӧны и мӧд специалистъяс. Эм торъя лунся стационар да паллиативнӧй койкаяс. Таво Сосногорскын районса шӧр больничаын юкӧма кык квота «Земский доктор» уджтас серти. Сьӧм отсӧгӧн зільӧны кыскыны Улыс Одессӧ и педиатрӧс. Республикаса нуӧдысь овмӧсъяс тшӧтш отсалӧны. Та подулын регыд больничаӧ воас педиатр. Узистлӧн локтӧм абу настӧч. Пищеблок тупкӧм кузя тшӧтш эмӧсь юӧръяс. Оборудование важмӧма нин, уджалӧ лёка. Став колана анализъяс вӧчӧны учреждениеын, вежсьӧмъяс медицина отсӧгӧ эз мӧрччыны. Муниципалитетъяслӧн веськӧдлысьяслы февраль 20-ӧд лунӧдз колӧ сетны экономика сӧвмӧдан министерствоӧ документъяс проектъяс серти, мый вылӧ позяс урчитны бюджетнӧй кредитъяс. Тайӧ туйвизьын уджыс бура нин мунӧ. Сідз, кольӧм воӧ фанернӧй овмӧс ремонт проект подулын лӧсьӧдісны Човйын 6 километр кузьта туй. Нӧшта куим участок колисны таво кежлӧ. Та вылӧ юкӧма 600 миллион шайт мында кредит. Та кындзи кырымалӧма сёрнитчӧм юркарса Орбитаын олан квартал да школа кыпӧдӧм йылысь. Уджтас мӧвпыштӧма куим во кежлӧ, юкӧма кредит миллиард да джын шайтысь унджык. Прошу максимально эффективно использовать данный инструмент и контролировать его реализацию. Ещё в текущем году у нас к реализации предусмотрено два проекта: это строительство животноводческой фермы в микрорайоне Верхний Чур города Сыктывкара и создание туристического комплекса в посёлке Выльтыдур города Сыктывкара. Ремонт бӧрын Гӧрд Затонын воссьӧ «Мои документы»-лӧн юкӧн. Кольӧм воӧ офисъяс воссисны Сыктывкарын, Пӧдчерӧм да Кыдзкар сиктъясын. МФЦ мӧвпалӧны лӧсьӧдны и юркарса Орбита районын. Канму сӧветлӧн кӧкъямыс, комитетъяслӧн 35 заседание, 18 президиум, 19 комиссия, а нӧшта гӧгрӧс пызанъяс да ветлан лунъяс. Ставнас 150 мероприятиеысь унджык. Депутатъяс сёрнитісны тавося удж йылысь. Та кындзи Сергей Усачёв зільӧ пӧртны ЖКХ кузя кывзӧмъяс. Буретш тайӧ туйвизьын депутатъяс дорӧ медуна шыасьӧм. Люди не чувствуют себя хозяевами своих многоквартирных домов, не ухаживают за, так сказать, общей домовой собственностью, так сказать, не считают, что они должны заботиться о придомовой территории. Все эти вопросы для них непонятны. Та могысь колӧ унджык сьӧм, а капитальнӧя дзоньтасян фонд керкаяслӧн важмӧм бӧрся оз удит. Колӧ венны мытшӧдсӧ инӧд серти. Депутатъяс сувтісны веськӧдлысьлӧн мӧвп дор. Воркута, Сыктывкар, Усинск — тайӧ каръясын медся уна норасьӧм весавтӧм йӧръяс вылӧ. Ставсӧ пасйӧны регионӧн веськӧдлан шӧринын. Кыдз тыдовтчӧ, керкаясын веськӧдлан котыръяс оз удитны петкӧдны лым, а мыжаӧсь тшӧкыдджыка асьныс олысьяс. Наталья Муравьёва стӧчмӧдас. Ӧти йӧр весалӧм вылӧ мунӧ 2 часысь дырджык, а позис ёна ӧдйӧджык лымсӧ петкӧдны. Но ыджыд техникалы сьӧкыд ветлыны векни йӧр кузя, а нӧшта кор туй бокын машинаяс сулалӧны. Как вы видите, работает большой трактор. Ті асьныд аддзанныд, мый уджалӧ ыджыд трактор. Техникаыс кузь, веськыда мунас на, а бергӧдчыны сылы сьӧкыд. Лымсӧ весалігӧн ыджыд чукӧр артмӧ. Сійӧ вермӧ кутшӧмкӧ орччӧн сулалысь машина вӧрзьӧдны. Аслас техникаыс веськӧдлан котырлӧн абу, сёрнитчӧны частникъяскӧд. А тӧлын уджыс уна и тракторыс быдлаын колӧ. Со и ковмӧ юклыны графиксӧ мукӧдъяскӧд. Урчитӧм лунӧ сӧмын техникаыс сюрлӧ. Это всё должно быть на ответственности каждого. Олысьяскӧд сьӧкыд сёрнитчыныс. Оз гӧгӧрвоны, мый машинаыс оз сет тыр-бура уджавны техникалы. А ӧд та йылысь водзвыв юӧртам. Но век кольӧны машинасӧ йӧрын, туй бокын веськыда. А сэсся норасьӧны весавтӧм йӧръяс вылӧ, но век жӧ эмӧсь и сэтшӧмъяс, кодъяс кылӧны коммунальщикъяслысь корӧмсӧ. Хороший у нас двор. И люди тоже хорошие. Вот смотрите, все убрали свои машины. Кӧнсюрӧ лымсӧ нуӧны полигон вылӧ, а кӧнсюрӧ веськыда йӧрын чукӧртӧны. Найӧ кӧ оз сетны тыр-бура ветлыны йӧрӧд, олысьяслы колӧ норасьны администрацияӧ. Сэні дасьӧсь видлавны быд шыӧдчӧм. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. А Ухтаса мэр лэдзис веськӧдлысь котыръяслы сьӧм вештытӧг новлӧдлыны лым йӧръясысь муниципальнӧй полигонӧ. Лымйыс уна и петкӧдлыны ковмӧ ёна тшӧкыдджыка. Паськыдджыка висьталам миян водзӧ мунысь сюжетын. Шоныд январь содтіс коммунальщикъяслы удж, лымйыс тырис уличаяс вылын. Некымын лунӧн петкӧдлісны нин матӧ 60 кубометра, техникаыс уджалӧ сутки чӧж. ГОСТ у нас 2014 года. Норматив серти туй вылын оз позь куйлыны 1 сантиметрысь унджык лымлы, веркӧсыс мед вӧлі дзик шыльыд и сӧстӧм. Дӧзьӧритӧны и тротуаръяс бӧрся. Обслуживание тротуаров у нас так же, как и было. Тротуаръяс вылын уджалӧны тракторъяс, куим ӧти смена, чышкалӧны, чукӧртӧны лымсӧ, киськалӧны лываӧн, кор колӧ. Медуна норасьӧмыс керка йӧръяс вылӧ, но на вӧсна кывкутӧ оз нин Спецавтодор, а управляющӧй котыръяс. Во дворах, да, плоховато. А где особенно? Может, замечали? Где особенно? К магазину, вот, например, Юпитер там, это самое, вот там. А где особенно у нас самые страшные? Везде. Вообще не чистят. Вообще не чистят. Машинаӧн йӧр кузя мунны сьӧкыд, а нӧшта, кор лым чукӧръяс быдмӧны веськыда туй бокын. С учётом текущего потепления. Кыдз шондӧдіс, миян кыптісны мытшӧдъяс. Тӧяс векньыдӧсь, ыджыд техникалы сьӧкыд мунны йӧр пыр, весиг овлӧ, мый лӧп чукӧртанінъясӧдз он воӧдчы. Медым лым эз чукӧрмы йӧръясын, коммунальщикъяслы позьӧ новлыны сійӧс полигон вылӧ дон босьттӧг. Татшӧм помшуӧм вынсьӧдіс администрация. Талонъяс позьӧ босьтны Ухтаспецавтодорын. Письменную заявку в приёмную. Заявкаын колӧ индыны машина номерсӧ, кутшӧм йӧрысь лым петкӧдласны, мыйта нуасны полигон вылӧ. Дерт, лым ӧдйӧ чукӧрмӧ, но кымынысь сійӧс колӧ петкӧдлыны, тайӧ стӧча пасйӧма олысьяс да управляющӧй котыр костын сёрнитчӧмын, и та серти олысьяс и вештысьӧны уджысь. Владимир Никитин лоис республикаса бокс федерацияын веськӧдлысьӧн. Та юӧрыс нимкодьӧдӧ спортсменъясӧс. Олимпийскӧй ворсӧмъясын призёр стӧча пасйис уджын туйвизьяс: сӧвмӧдны зонпоснилысь секцияяс, велӧдны тренеръясӧс да кыскыны содтӧд сьӧм. Елена Хозяинова сёрнитіс олимпиечкӧд. Олимпиада Риоын, 2016-ӧд во. Сьӧкта серти 56 килограммӧдз. Ринглӧн гӧрд пельӧсын Ирландияысь Майкл Конлан, лӧз пельӧсын Владимир Никитин. Сыктывкарса зон заводитіс бокс вылӧ ветлыны 10 арӧссянь. Век зілис вермыны. 19 арӧсӧн странаса чемпион. Сэсся мирӧвӧй серия, Европаса да мирса чемпионатъяслӧн медальяс. Риоын Олимпиада лоис медвылыс тшупӧдӧн. Правильно, Володя Никитин уходит дальше. Поздравляем. Молодчина. Молодчина. Не ожидал я от него, честно говоря. Пидзӧсӧдз вир, ни ӧти воськов бӧрӧ. Татшӧм кывъясӧн Владимир Никитин воӧдчис Олимпиадаӧдз. Кӧсйис босьтны зарни, но доймис. Век жӧ шедӧдіс бронза. Профессиональнӧй карьераын Никитин нуӧдіс ӧкмыс тыш, сизимын вермис, ӧтчыд ворссис. 2019-ӧд воын декабрь 14-ӧд лунӧ Нью-Йоркын Майкл Конлан вермис. Та бӧрын Никитин ни ӧтчыд эз ворссьы. Помаліс спортивнӧй карьера гортас Сыктывкарын республикалӧн юбилей кежлӧ. Август 19-ӧд лунӧ веніс Танзанияысь боксёр Элли Верангиӧс. Спасибо большое тренеру моему, Кравцову Эдуарду Викторовичу, Сане Иванову, который готовил меня к этому бою. Так, наверное, не знаю, как жизнь складываться будет, но, скорее всего, 99% это последний бой мой. Также всем спасибо, хочу сказать, и вправду, родные стены помогают. Спасибо вам большое, вы много сделали для этого пояса. Владимир Никитин овмӧдчис Комиын дыр кежлӧ. Сӧвмӧдны томъяслысь спорт паніс кар-районъясӧ ыджыд тур: Сыктывкар, Воркута, Печора, Усинск. Хочу показать конкретно какие-то свои фишки. Кӧсъя петкӧдлыны ассьым тышкасян ног, ачым сійӧс аддзи аслам спортивнӧй карьераын. Ме спортын 20 во сайӧ нин, гӧгӧрвоана, сьӧкыд лоас, но колӧ петкӧдлыны, мед томъяс видласны, велӧдны и тренеръясӧс, мед сэсся петкӧдчыны ринг вылын. Мастер-классъяс кындзи Олимпиадаса призёр ӧтвыв спорт сӧвмӧдан шӧринса веськӧдлысь Вячеслав Ванеевкӧд аддзысьлӧ администрацияын веськӧдлысьяскӧд, тӧдмалӧ, кыдзи сӧвмӧ бокс, кодлы колӧ отсӧг. Будем продвигать проект такой, как он действует вообще во всех регионах России. Кутам уджавны бокс школаяса проект вылын. Тренеръяс воласны школаясӧ, мед чуксавны челядьӧс тайӧ спорт сикасӧ. Интаын бокс радейтӧны, секцияӧ волӧ 40 челядь. Унаӧн тышкасьлісны, босьтісны наградаяс. Я начал заниматься боксом. Ме заводиті кык во сайын, кӧсъя, кыдзи и Никитин, шедӧдны медвылыс местаяс, вермыны тышъясын. Уровень бокса среди юниоров у вас высокий. Юниоръяс пиын бокс миян вылын тшупӧдын. Никитин котыртліс мастер-класс, медым кыпӧдны бокслысь тшупӧд войвывса каръясын. Петкӧдлӧ ассьыс тышкасян ног. Аслас примерӧн олимпиечьяс петкӧдлӧны: нинӧм позьтӧмыс абу. Владимир Никитин тайӧс подулалӧ. Татшӧм спортивнӧй десантыс регыд лоас унджык. Увидеть обычному мальчику или девочке. Аддзывны ылі сиктса зонкалы либӧ нывкалы Олимпиадаса чемпионӧс, кодӧс петкӧдлӧны шӧр телеканалъясын, нималана мортӧс, налы тайӧ чуймӧдана тор, тайӧ козин, он вермы артавны некутшӧм деньгаӧн. Миян нималана олимпиеч ветліс Ровенькиӧ, Луганскӧй Народнӧй Республикаӧ, тані Никитин нуӧдіс мастер-класс. У нас идёт возрождение спорта. Миян спорт вочасӧн ловзьӧ Коми Республикакӧд ӧтвылысь. Ми дзоньталам таво, вермасьысьяслӧн лоас аслас зал и боксёръяслӧн. Ровенькиса челядьлы Комиысь вайисны выль ринг, сувтӧдісны ремонт бӧрын. Нӧшта спортсменъяс козьналісны экипировка, шлемъяс да перчаткияс. Владимир Никитинлӧн мог кыпӧдны Комиын бокс вылыс тшупӧдӧ. Сійӧс бӧрйисны бокс федерациялӧн юрнуӧдысьӧн. Пыр жӧ индіс сӧвмӧдны челядьлысь спорт, кыпӧдны тренеръяслысь кужӧмлун, корсьны содтӧд сьӧм. Шуӧ, ковмас бизнеслӧн отсӧг. Ӧні кӧсйӧны нуӧдны Сыктывкарын рытыв-войвыв кытшса ордйысьӧмъяс 14–15 арӧсаяс костын. Турнир мунас спорт министерстволӧн отсӧгӧн апрельын. Елена Хозяинова, Алексей Корчма, «Юрган» телеканал. «Барт» — криминальнӧй драма, кӧні том хулиган мунӧ юркарӧ корсьны рӧдвуж. А нӧшта Бери Левки, служебнӧй старикан, Симпсон пӧль вежӧ профессия, Барт да Лизалӧн выльвося приключениеяс. Ставыс тайӧ Прокопий Уляшовлӧн выль уджъяс. Комиысь серпасалысь гижӧ кинопостеръяс. Ӧні тайӧ «Симпсонъяс». Прокопий чужліс Сыктывкарын, водзын мужичӧй. Ыстыліс нин Незнайкаысь персонажъясӧс кодзувса тышъясӧ, а советскӧй геройясӧс престолъяслӧн ворсӧмъясӧ. Та бӧрын мужичӧйӧс корисны уджавны Союзмультфильмӧ. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын, Интаын да Усинскын кадысь кадӧ усяс лым. Воркутаын 6 градус кӧдзыд. Интаын да Усинскын 7 градус кӧдзыд. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын неуна лымъялас. Печораын 7 градус кӧдзыд. Вуктылын 6 градус кӧдзыд. Чилимдінын 5 градус кӧдзыд. Ухтаын, Косланын да Мылдінын неуна усяс лым. Ухтаын 5 градус кӧдзыд. Косланын 3 градус кӧдзыд. Мылдінын 6 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын, Абъячойын да Сыктывкарын лымъялыштас. Кулӧмдінын 4 градус кӧдзыд. Абъячойын да Сыктывкарын 3 градус кӧдзыд. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.